Ladies and gentlemen, na your boy dey here, HONEYTONGE, the Owambe King in the diaspora. Na Owambe yarns be this. Today's gist, e get some love toto inside it, as in love story. Na yeah, I mean, because I say toto, hey, some love maladundu. Hey, couple do things wey be say I don dey hear about am, but na the first time I go witness am be that. Witness am be that. This couple, before dem marry, e be like say dem date. Before dem marry, dem decide say dem no go do things. Then on their wedding day, dem come go do things. Wetin happen go shock una. Dem go do things. This thing wey God take create us, I don't know why that thing dey shock us like say na pami. How come? Because if I begin dey talk now, I go enter all the full gist wey I wan get. I dey come abeg. We'll give una full yarns on top of Owambe yarns. But una no go anywhere o, because the gist go sweet una. E go sweet una because some people don do like this. Amebo people don do like this. They like tori. Owambe Yarns. All right, ladies and gentlemen, now welcome back on top Owambe Yarns. This matter wey full ground no be small thing o. Couple matter wey go do puputu. Iyo, iyo, iyo. Na only God go know who go enter heaven because the matter as e dey go so. All right, before I enter all the gist wey full ground, get people wey sponsor this particular episode, and G&F Catering Services. G&F Catering Services. Food delivery services, soups and stews, small chops, private home cooking, food tray, cakes and pastries, event planning, private cassava, oh, sorry, private classes, trainings, made with love. E go shock una wetin I bring come studio. Na like say I wan eat my last supper. Dem load me. Ah, ah. See, hey, hey. I finish this gist. This one no be something wey person fit just take like that, make you know. Make I no go forget stories. Na him couple go drink garri, couple come go enter bus. I don't know. I will finish am when we finish the real story. I come put yellow eba, my best. I no dey like all those white eba. That white eba dey look like Yoruba people. Then this one, just water to take stem am down. I know now. I dey like something wey dey colorful. Na so my destiny take be. All right, so my eba, and e be like say na okra soup. Ai. I mean, no be una call on them. When una say this guy dey yab us from house. All right, ladies and gentlemen, this story go. Ma quickly relate am before we enter this food, because na this one I want to end am, make my destiny for complete. Ladies and gentlemen, couple. So this couple, be like say dem be, I know say because dem be Christian, but dem don tell each other. The guy don tell himself say person wey him go marry, he no go touch am. You understand? So now he don dey hold himself. 7 years of dating and dating pure. No kissing, no touching. Even me come dey ask am, "You never touch me." Say, "Ah, na so gentleman." But meanwhile, the guy don get plan say when he marry, as dem dey come back from church, after church, that's why dem put traditional, dem put am for Thursday. So wedding na Saturday, you understand? So dem put wedding for 9 to 10. Dem don do traditional already. So reception suppose start by 2. So between 11, 12, 1, 2, na im dem wan launch things. Ladies and gentlemen, the guy come tell people say, in fact, we do, you know where we dey do, wetin dem call this thing after church? Order of photograph. So people don dey call bride and couple, couple with the parents, pa, couple with the kiní kan, pa, couple with the pastors, pa, couple with the bridal train, pa, uti, pa. We don snap everybody, everybody. Now we come begin dey go reception. Na him couple tell us say they will meet us for reception, make we dey go. Ladies and gentlemen, see plan work. This guy and this girl, na im dey dey reception o. Wait now, because I no wan jump anything, because I wan make una enjoy. So normally, some people dey very responsible. This guy dey very responsible. No be say because I dey talk him story for him back, because he go still listen to this video. He dey very responsible. But the plan wey he don plan for ground, I know say as e take be, the guy get plans for am. So they don map am out say when dem dey hotel, 11 to 11:30, they go dey with friends. They around 12, they go tell guys, make dem, the bridal train, make dem dey go. So everybody don comot there. Even me, I go meet am. Okay, I need names of this. So chairman, everybody toast, opening prayer, dem don give me. Na him we reach reception. Everybody, some don dey top small small chops. So around like 1:30, so people come dey expect say, ah, where dem dey o, one or two things like that. So the number still dey go. If I say maybe that one dey sleep when they tell them say dem dey road or something like that, sha. So people don come and say, ah, they will soon dey here o. And reception to where their hotel dey, dey very far. So people don dey think say, ah, couple dey come. Meanwhile, oh, God. Hey, this thing wey we dey call knacking is a very powerful something. So people, on judgment day, God dey say, no, you no fit enter here dey like this because you knack your desk. You knack it finish. Now my guy dey room o. People come dey call. These people no pick. Meanwhile, they don switch phones off. And people come dey try reach them say, this guy no pick, the girl no pick. And na only driver dey with them. He dey downstairs with car. And one other guy like that. But that one just maybe he sleep off. We no even know where they. People dey try reach that one. That's how they are fine. He say they are fine. He dey try call them, they no pick. People come dey say, wetin happen? Now they dey rush everything. This one wey we dey talk, 3 don dey knack, 3:30 dey knack. People come dey say, ah, missing couple. People don dey put am for status. Oh, what is this? Ah, we never seen this kind thing before. Another person say, my God, hey, what a sweet couple. People don dey make suggestions about things wey fit don happen to them. Whether they kidnap them o, whether they don lost o, whether something do. People no know. Because they call them, they no pick. They even come call hotel say, okay o, help us reach room so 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 so. Now they dey call them for the room o, nobody pick. They don knock out. Later, now I don dey hear the full gist. They say when they reach hotel, the husband, the way wey he take handle the girl, I think say if they no do yeah, for the next 5 years, he don knack am from. He don knack him destiny. Wicked man. How he take handle the girl. Tell her this. Hold it. Himo, Ipe, Ihu, Iha. They don cut their tire. People don dey worry say, ah, wetin happen? One thing do one thing. Now we come go hotel. We reach hotel around like 5:30. People don dey fear. In fact, for party, people don chop. They don even drop gift on their behalf. People don dey, things don go. After 5:30, when we reach hotel, then we go dey rush. Gba, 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 gba. Where did they call? They no pick. Now we use extra key take enter their room. Ladies and gentlemen, na me first enter. They're naked. Wife do like, husband do like. Now everything don dey spread. Like say na, as we don enter, now I don use that, wetin I dey call am? Duvet. Don cover them. Now I don knack my guy. How far? We don move finish church. We don finish. Wait, he say, guy, how far? How far? Oh boy, e sweet o. Money is sweet. When people don dey go house, people don dey wait for you. You even think say they steal you, they kidnap you. All this thing wey they talk, wife no still wake up. And they don knack. Whoa, what? One thing no pass on. I sure say for 2 weeks, if you no waka, me wicked o. Mind the kind of man you. If you go marry man wey never, hey, e dey risky too. So because the way wey they go handle you, even your pastor will say, ah, lo and behold, you have been used. Na im dem dey call Nigerian used and Tokunbo used. The way wey that guy take use that girl, she move from new, she no pass Tokunbo, she enter Naija used, used. Oh no, destiny. When we see the girl, the girl go say, ah, no, no be like that o. He don tell me say, ah, di, di, di. She just talk, talk, talk. I come tell them say, make dem quickly do one or two things. Say, we dey go. As I reach downstairs, thinking say dem dey follow me. I no know say dem continue. Na me go wake dem say make dem continue another round. If you see as I take bang the door, mother comot! Abeg, we dey go house. Na im people come dey say, how far, honey? You don see that? Say dem dey o. Dem still wan do one more. They say, wọ́n mọ̀ ṣì wo ló ń ṣe? Àwọn ọmọ ranu oníṣekúṣe mo ní ẹ ṣe. For 7 years, my guy no do anything. But two things wey I pick from am na say, he say why he do am like that. Na say people, make we dey mind. Some people dey pick joke as reality. So I go their school when dem dey like maybe 300 level. So e get one joke wey I dey crack say people wey never marry now marry o, because the day wey you wan come after wedding, una come reach wedding reception house. I no know, my director go know this joke. Say you come reach your wedding house, wetin dem dey call am? You reach hotel. So as you come dey hotel, you come dey, the wife come tell you say, "Honey, you want to touch me?" You say, "Yes." Enter the bedroom, shower. You come go shower, pa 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 pa. You ready? Ho! Husband too go, he bath. As una wan come dey turn do one or two things, trumpet come blow, para pa pa pa. You know say as you wan do say, "Hey, God, I no go anywhere. I will follow second verse, please. Let me do, please. I beg in the name of God." So the guy say the day wey he hear that joke from me, come dey take am say, "Eh, the day wey I marry like this, I no wait for wedding reception." Imagine, from joke, e take do am as reality. 9 years later, na he still do am. Ladies and gentlemen, na joke o, trumpet fit come anytime. Even as you dey do am sef, trumpet fit come. All right, so na the matter be that. Let me see whether I touch everything I want. Couple of the year, knacking couple. Okay, na me come dey call the knacking couple. I say, "Ladies and gentlemen, welcome into the building. The couple of the year, the knacking couple." The husband do like this. That's he dey proud of am o. All right, ladies and gentlemen, their body dey on fire seriously. So ma just enter am like that. Enter comment section. Take relate how the matter take be to you. Maybe e don happen to you too before. Make we know how e dey go. All right, now one yarns be that. Honey Tongue, you know the matter take be. Mo just quickly comot the session today. I happy say una join us today. Mwah, mwah, mwah. Abeg, ma enter other things. I get duty. It's called homework. You know say when you don do classwork, this na homework. You dey carry am go home, go work. Aye, wisdom, don't leave me. Don't leave me. Oh yeah, oh yeah, don't leave me. Thank you so much. Bye bye. Alright now, my people. Thank una so una watch my video. I really thank una big time. But make una do one thing for me. Make una click the like button, subscribe to my YouTube channel. Na beg I take beg una. Then also, make una turn on una post notification o, so that as the video dey drop like this, pia, una be the first people wey dey see am. Better for no be quarrel. You understand? Owambe Yarns. Na you I dey talk to. Subscribe. No dey look left and right. Press am. E no do anything to you. Mwah. Owambe Yarns.